Fung kaham joto rangsak ni takuk bukuk song, tai ani joto kaham lukurokno hamjakma tai norokno cibai fung kesang jorani. Tini norok nibus kamo Facebook live pai kaisa kaini kok kisa clear kaini nei haino haima faifika mia horo ang kaisa Facebook o post khaikya je ani sakao AI by edit khaine kabangma photos rok viral khaijaki circulate khlaijaki tongo spread khlaijak tongo bonotui kabangma lukurok abonotui khak hamjagui abonotui dukhu nangjagui borok sunghorka tai ang kabangma borok bai kokduk ni bisingti bo kurungkha tai kok bo salaikya bonotui no thaisa thaini kisa clear khaisini hnei tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurok ni buskango ang ma phaikya naidi je obo haimia ang je Facebook o post khaimani pore ang a jaga saka je legal actions ang naharnai je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khai ani kokno hamyaka prochar khaijak tongo chayaka prochar khaijak tongo boni pore ang saka Facebook tui je legal action no ang nongkhonai FIR khlaijak nai boni ulo je borok amti hayo involve ungei edit rok khlaya ba hai viral khlaikya borok no khut ana phun rok khai kokduk bai kurungkha borok bo abo mazak ko khaimani haino patra kahike khlaimani tai khlaimani pore boro abo hayingan hni borok bo saiman liya tai boro ana khomar bo sankha na karmung bo sanka boni pore ang abo hai na karmung ro borok sanmani pore ang haino hai saka next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu haisi naine di tabuk ni jora angkai AI ni jora balai khai danger tai abo ekdigi sini bagai social media ni je erawo abo onek kisu sini bagai advantage tongo disadvantage tong haisi bonono ang sanani musungo joto lukurok no obo hai AI rok ni bisingte kabangma photo edits khaye borok ni reputations kaisa borok ni image no nosto khlaijak tongo borong sobo hai rok viral ni kabangma jaga kubuni states rogo sung suicide rok khlaima rok nugu haisi so AI ni o irawo obo hai rok like danger kaisa ni proti majak khaipano sung haino patra babe sung fun khaine ni bagi abu khlaipano tai kaisa ni baga abu hoito serious ni thango jorawo so abu rokno sung blaike limit do toniwi abu hai khlaina ni nango ngorok dukna jorawo prime minister modi rok AI ni bisingte malaijak rok nugu Donald Trump rok AI ni bisingte malaijak rok nugu obo hai kino nini Elon Musk rok AI ni bisingte malaijak rok nugu ba kabangma actor actress rok malaijak nugu kintu abo rokno misuse khlaya kar kaisa limit toni woi abo rokno sung khlaike sawo gai ang obono sanan mo so je kono boro rok je involve ungnai rok ang bongni bumung rok to naglakha kintu borok bo khub dukhito nakarmung sanka je abo borok haino fun ni bagai mazak ni bagai je khlaimani abo hai viral ngai thaka haisi entai ang kubuni lukurok no bo ang koine ni musung haisi BJP khayu hnei motha khayu hnei IPFT khayu hnei Congress CPM khayu hnei tai kaisa kubuni borok ni party tai kaisa kubuni party ni tangphang ba tai kaisa party ni samung khainai hnei no sung aborok no sujug naitugui advantage nawi aborok no viral khai hamya bumung prachar khainani naikhanke abo last digi sini society ono hamyang nai sini society ono nostong nai haisi যেহেতু সিনি তিপ্রা সার
Blaikei tabukbo sini right stock mania ko jungjalo klaijak o jorao sung thansaka fight khayei bahike sini tiprasani hamkrai tubimano tiprasani je long pending demand rokno sung bahike tubimano bonoti se sungsai toklai tongmani jorao kaisate kaisa hamya silchawi leaders ni sakao hamya blame khayei o bahike fake rok sung khlai judi khlai tongkhangke abo angkai khayo sini tiprasani hamkrai no kominai haisi tiprasani hamkrai no khosornai to boni bagino ang sanani nayo kebono ang live jate bunibo no strong yana tui puila ang wan sumani legal actions nanai hine boni pore ang saiman kha jotoni no live tongoba mistakes ngui no mano one chance ng thai waisa jora thai boni bagai haino hai aborokno tui no ang norokno tini ani rangsak ni lukorokno haino hai Facebook live ni bisingte thaisa thaini kok sasini hne ang ma phaikya haisi je bororo ob hairogo involving tongmani aborok blaike chaya haisi norok nukna kobangma jagao AI bai edit khaye sometime AI ni photo ekdom real hai ngino nukhung kaklaima rok sung nugu nukhung walaima rok sung nugu kaisate kaisa organization no kaisate kaisa ni proti trust kring thamani sungnugu kaisate kaisa ni sako blame khailemani sungnugu so aborogo involve yana tui sungjate AI jehetu kahamni bagi bo sung utilize khaimanu advantage naimanu ka o kahamni samungo khlaitini sung involve bangkhangge chawo naki hamyarago involve ngai tebo sini sak no nosto khaikya ga blaike chaya haisi boni bagino ang Facebook live fai kisa sawon hne lokorok ni thani phaimani tai je ani photos no ba haike AI ni bisingte je viral khai tongmani borok bojate future aw hairo ta khlaijathu borok no bang koijawo request khaijawo kai je boror aborok no spread khai tong viral khai aborok no joton stop phaileman khai sawo ang nijuba ani Facebook post ni delete khai risinai jehetu abo je accuse je borok abo hai involve nai borok ni jino phone rok khai bongni nakar mung sanka bongni kha dumani koihorka ga boni bagai baskang ni salo jate obo hai ro ya khaino chaw haisi karon AI ni bisingte kabangma hamya jinis ni thangmon haisi tabungni jorabo para tongne lukurok to amsuk saimania para tongne lukurok hoito asuk advance ingya ga o AI be sanamjak no funuka hangka hoito bakso borabo no poito chawi je trust khai tongmani abu bukha baimano haisi and sini specially dofa te hani samung khai tongne rokni onek responsibility tongo samung tongo jorawo sung election ni campaign time rowang kabangma borok photo rok bujaknani phaikya hangkai sung photo rok bujago bonono misuse khai obo hai khai tongphang kai to blai chaya karon as a representative ungai elected members ungai jaga jaga thayo sung lukurok bai malayo lukurok ni hamjakma mano kai lukurok bai sung mangpli rok bo nawo to o mangpli rok ni bisingti misuse khai kyang ka bo blai khai chaya ungo kai boni bagina ang mas hawo jate abo hai rogo misuse rogo involve unya karei sung oborogo haksal tonghaino chawo kai taibo norok no ang koje jawo je obo hairok no false allegations klai spread khayawi tonglai kheno chaw blai ke hambai ti prasarok te ba ayu blok thu baskang ni salote bu kaham kreng khai tongbai di te ha dofani bagi ja khlaiya nangmani sung baskang ni salote bu thansa palbak sakai khlaiye ti prasano te ba ayu blok ronani ti prasa dofana ayu blok ronani sung jotono macai to lainnya hambai